Ahile, masapen in hiche channel a subscribe, share, like, comment bol peh u, kipa thu kahin sei. Tuni khun video khat kasem kit ding, hiche video chu ipi ham tile, tuni Sunday, date 16 na. Tuni Sunday, date 16 na. Tuni Sunday, kei jong kadam ahile Monday ni na. Tuni khu teng hi, Khullen Songpi na, Lamka langa che ding kahin. Chu, kei chang seh bou kache ding na, kaji toh, kachapa hi, laiya kajinu in kote langa kadalhah ding in na. Hichun, tuni khu hi ipi dinga video kahin sem khoh thei ham tile, kakikhen hon ding ti dan chu, chu chu akum hon ding tana chomkhat hi, hapta ijat, lha ijat ti kasei thei pon. Hichun, kei jong jite chesuh ding hita tuni khu hi video kahin sem ding na jite. Jou teng kanu le kapa, kajinu nu le pa na kahin dohsah ding na jite. Chu, jongle, thil dang Q&A ti ho chu, mukbang ti ho chu bol ding na jongle, kha nong kiti ta lou ti. Kibol thei tapon na hichun, imo mai kahin dohsah ding hin. Kajinu hi, adamlou na hi, hapta ni thum lang hitan na. Video ho chu kana upload peh ho namu uvin ti ho chu, adam ho a kasem ho ahin na. Adam kiti le, adam mo masang kasem ho ahin, tua hi ama hi lupna umin chat le le thei pon, no, het dinga thei pon, taonei nei he jong lang kajinu hung damdoh thei ding, chu na koma kahin sei hin na. Ipi le video hi aban ban chan ne vel tin ken ipi kahin lah ding ti chu kahe nai pon, kimanchah na ho hen lang, che le vale na ho hen lang jongle, kahin lah ding hin na, jinu khu teng kajinu kadalhah ta ja hi ken nong, kikoi tu koma na, kahin lah ding hin chun. Video hi ban ban in thanom pen na ve peh u tile, tua hi ipi le video na pan tau tile. Ole, tu chun in kalhung tan na. Che kajinu hitan. Ama adammo na hi ni thum ni li lang hitan, helou vang a video kahin upload vang a chun hon damsel na gel mai diu na. Ama adammo na hi, hiche video ka upload ma ni thum hitapon na. Ama adammo na hi, iti ta date 16, 15, 14, 13 lah chu hitan na. Khu jo tang. 14 lah chu hitan, date 14 lah chu dammo na hitan, hiche video ita khan upload ding kahepon na. Ana hisap leu chun. Date 14 lah chu dammo hitan, laiya hi lum lum jeng ji na. Tuni khu hi vlog kahin sem jeh a ken nong kahin kap tha hin na. Lou ne chu hi ahile. Chu. Tao hi na. Lou hi ijat piam ni le thum ham na kichodoh man hitai e. Na pi sin ma. Mai tuni hi Pathen Sunday ni a tuni hung ol jep mai hin. Nidang a chu hou thiang lou hi, i hou le. Eini achai gu ning. Toh ni ban pao pao ngap cha ji lou hin. Neni binam ga sei te, lhangpi khat chu. Ga sei lang ngan lang. Ga sei. Hoi le le nam ga sei. Hoi tong. Hoi le nam ga sei. Ama natna hi ahile amal ho, akhut ho phot ji in na. Phot. Hita, na ji hin, khu het ji lou. Alung vai. Ama hi thisan hung lhasam, vitamin hung lhasam. Lou ding san ten nong hin na. Ama hin natna ijat ham se na tum hin. Ya hi la mo hin pi le kei jong tua hi. Lou la kong che ding hitan. Seibon chun kimanchah hi ana ve peh u tin na. Tai pi ka la ding ham ti chu kahe nai poi tu ka nong. Kei khom dang kahe nai poi. Ti le phat ni ve na po ding hitai. Tan, kajinu damna dingin, tan nen hung geldoh jing mo, sopi te u le nao te ho. Le, ka chun lou ho ka la in na. Tua hi pi le in kong lhun tan, ka thil la chu ahile. Hung so. Mi hung kap, mi hung hi kha, mi kap di tong i tong. Lang ve sa la kha ve. Nung do se cha tong hoi te mu lou di chu. Nge sa o ka ve lou chu. Ka mu thei lou, chunglang o chunglang. Teni hin na lou chu. Aba te, chong hung tong. Reel. Reel. Hei na. Teni hin. Reel. Teni hin tua hi ka inu hin lou chang ne ding tan. Hello. Lou chang ne ding tan. Ne tale. Hung kitha le na te a jo te. Nervous ga chi ai chu. Ga tui bang sa sa he. Ka hal he chu tui vot to. Tui vot keu sia chu no khusi in te tui ja chu. Tui sa ma na. Tui vot khun la chu. Heu kha ve nung so di tui vot chu. Si ta tui vot kha ve chung so. Hang. Ngai ne ka la tui vot. Guys, I'm really sorry. Tui sa ka sun he. Ga balu loi ta. Hoi. Na sa wana sun ham. Okay, tua chun lou ne a hung nei chai tan. Okay. A pe tong. Tua ba ba ne ve ding nai. Tua ti khat hung ol lom tai ma tu nia. Okay guys, tua hi pilen lha lang hitan ve hiti ki jeng na. Si ijinu dammo le hiti ki jeng in. Oi. Ta he, sonu thong kai ki po po ya tai na ka jinu dammo ko na. Ngai na thu. Ta hi. Le ka jinu. Na ta kan ba sa ding hitan. Tai mai hung tho doh pan pan hin na. Thu. To ma hung kitang doh pan pan hin. Ta hi le bung kan na hin na bung kan ne ding ahi. Ole. Tua hi ipi le, ka nu le ka pa u na, hung kisa jou tan. Sun langa chung bol le kati le, amani aboi dia chu ka hin bol man pon na. Tua chu ipi bol gun ding chu um de pon. Mo, alim mel chu amu nom tam ta nung mu hi na. Comment a nung sei chu ken nung. Ka nu le ka pa chu itabang ham. Na gel to bang na lam na. Hanam chapang em na ti chu. Comment a nung sei thei un tua hi ipi le. Amani khan kap ding sei nom neo khat ni nei jong le. Sei nom cha hin sei ding na. Na ga het diuva chu amani hi mi kam tam nung hi be pon na. YouTube a hon jao kha ji lou hin, jao kha lou hin. Ya sei ding het lou mai thei jong le, asei kha kha chu na, na ngai lha pon na. Tua ipi le bung ka ne ding tan. Ipi le tua hin. Ka nu chu ana veu tin itabang ham na gel chu tabang nam na. Ka jinu nu kati na hin na. Na veu te o. Tua hi ipi le na vet ding tai. Che tai, alim hi itabang na sa uvem. Chapang na sa uvem. Han, ati ai ve mo. Han na sa uvem. Emo kan ho chun. Tua hi ipi le ama hin, seinom chomcha jong le, alim ga kap ding sa chu ama seinom nei mai thei na. Hichu ama seinom chu na ngai lha tau te le. Viewers o. Sei ta. Ipi jong sei ta. Viewers ho. Naote ni hi. Na lungset uvin, na ngailu uvin. Na ngailu nau na lungset na chung chon uva. A YouTube ho hi view, subscribe, share, like, ana bolpeh jing un lang. Amani vang hi mi banga thusei thei, mi kam them jong ahi hon pon. Hijongle na lungset nau na ngailut na jal uva na vetpeh peh jiu hi. Ken jong ka kipapi ji lheh in. Tuchung jong hi, viewers hon mukbang khat vei vei ana hung bolpi ding ana tiuvin. Keini jong hi ka boi ji lheh hon in. Tuchung jong chu natong a ka che hon le, ka hung lhun hon le. Naote ho khat. Golvah bol khat na ka hung lhun lhun hon cha chu ka kisah boi kit hon le. Jani chu ka boi kit nu le. Adam lou toh, a i toh. Ka um sau sau le, imacha ka bol man pouvin. I dam uva ahile phat khat le. Ka hin bol tho tho diu ahi ti chu. Ka ga sei e. Lai. Tua chun, ama chun na, ka nu chun, ipi jeh a mukbang ka bol thei lou ham, video achom le ana content dang a ka sem thei lou ham ti chu, ana hesoh kei tan, tua hi ipi le aban a che kit u hitin. China ka pa. Lo te he lo num kin chik kei pa ta tai pon na ka jinu, apa hin. Tua hi ipi le ama hin ipi sei nom em. Chomcha phat ga pe kit u hite le. Kipa umin. Hiche Kuki ta chapa Kopal channel a. Ngailutna neitah a na vetpi pi jeh uvin. Viewers ho jouse chunga, subscriber ho jouse chunga, kipa thu kahin phongin. Mabana jong hoitah a nan support jing diuvin. Subscriber ho le viewers ho koma taona kahin nei e, kakipah e. Hichu hitan na. Hichu kapa hin, langa toh kanu hin. Hichu ijeng tin na. Hichu kasei banga chu, nahon mukbang ham ahilou le, thil in hem khat hin bol un ti hin a, jong le kasei banga chu, thil khat, iti jeh a kaboi ham ti, actually kalhun na chu, natong a kache pai pai le, kakimuto man tapouvin na. Hichu kahung lhun khom khom uva hi, kahung lhun khom uva hi, jan hi masat ma kahung lhun khom u hin na. Hiche kahung lhun khom uva hi, keiho gel dan a hi, idam a le tu hapta pa hi bol ding kati uvin hijongle, kei tu hapta pa kei kahung Lamka la kahung tai date 16 ni hi na. Date 16 ni a hi kahung pot kit leu. Video kahin sem thei kit tapouvin, chu langa kache kit ham, kache kit lou ham ti kasei thei pon. Ipi jongle, nahon jong comment a hi video hi mukbang hin bol khom teitei nati uva, comment hung sei uva hile, kei chu Lamka la um ta jongleng, kajinu langa hi um tho ding hin na, hichun amaho toh kihetho tin, amaho kajinu channel a chu mukbang hin bol khom ding hin na. Hichun ho khona hiam hin pi le tua hi bu kaneh ding hitan, kajinu chan chu alum in na, tua hi ahung thoudoh kit in, tua hi kajinu bu kaneh khom ding hin, tua hi pi le aban ban ina vet kit ding hin na. Okay, tua hi kajinun bu kahung neh ding tan na, ama hi tua hi atha bei jeng tan. Ima bol ngap chat lou. Alungvai ahin na, alungvai ahin jeh hi. Joten video kap na hi, nahin nehsah hi nati kit ding hin na, atha bei jeh hi, ani khat thei lou, chat le le thei lou hin na. Na comment diu chu ken kahung sei masat hin. Na, ading, dok le. Thum bei bei don jin na. Te tu kam ka ye tu. Te hin na. Ka hi. Jingkah neh lou na, jingkah neh ji lou na. Jingkah neh lha an neh jouse na. Chi adon ji hin. Aphat phat chom lou van chu Pathen khut a um ahi na. Jongle ni thum lang hita na, ni li lang hita na, ni na hi. Che banga chu atha um ji pon na. Jia hi, adei banga chat jou ji lou, lungvai ji. Aboi, aboi um ji hi. Pile toh lou neh chu chan chu tan tin, aban chu boi ding jia chu na, video chu ichan a kaboi hanem, adammo sunga ichan a kaboi hanem ti chu kahin vetsah ding ahi. Okay, tua hi jan lang hita na khong chim tan. Tua hi. Nao, ka naopa na. Yes. Kipa le da, yes. Kajinu naopa toh, tua hi kajinu kia kabe ahi na ta. Ti jeng e hinkho hi. Kajinu dammo vang hi upai um poi na, ya ta lon hin gel lo jing vo, ka nam mite, u ka naote ho. Kajinu dam thei ding ta lon hin gel lo sok sok vo. Lel tho e. Hai ta. Hoi a, hoi a. Ase. Ti kiang ta kiang kajinu ka nyau ta dan. Ole, video hi bula kona chai chan kei hi ka chunga kipa thu kahin sei na. Chai nanga tao tin, kajinu tua thou nai pon na. Alel lheh eng nalai in, pi le kei lam kona che lou thei kahi poi na. Che te te ngai in. Chat nei tan te le, bye bye.